Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil karimil mannan, wassalatu wassalam ala sayyidil insi wal jan, sayyidina Muhammad habibir rahman, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsan. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa bil fathi ya fattahu ajil takarruma, wa bil ilmi nawwir ya alimu qulubana. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Kitab tentang wasiat halaman 34. Qala al-musannif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Wajiblah setiap orang muslim yang mukallaf mempelajari ilmu tauhid, ilmu yang berkenaan dengan sifat ketuhanan, agar dapat membedakan antara yang qadim dengan yang baharu, antara Tuhan dengan makhluknya, antara yang menyembah dengan yang disembah, dan mempelajari yang bersangkutan dengan rukun iman lainnya hingga sampai kepada ilmu yakin, ainul yakin, dan hakul yakin. Nani wasiat musannif, kalau kita ingin menjalani jalan orang solih, ingin menjadi kekasih Allah, ingin menjadi golongan yang bahagia, yang beruntung, mujasidin harus kita cuma ngaji, mempelajari ilmu. Dan utama ilmu yang harus kita pelajari, yang kita pahami adalah ilmu berbu'ain. Apa dikehendaki ilmu berbu'ain, yang mana setiap umat Islam yang balik, yang berakal, ini wajib tahu. Kada boleh kada tahu, kada boleh jahil, harus paham, harus tahu. Dengan sebab kita tu kada mengetahui, kada mempelajari ilmu berbu'ain, lalu kita tu berdosa. Akibat tertinggal kewajiban berdosa, lalu hati kita ni kada mau lapang, kada mau tenang. Itu kada lain penyebabnya. Jadi kada tenang, kada lapang akibat agawin dosa. Apa dosanya? Meninggalkan memahami ilmu berbu'ain. Apa dikehendaki ilmu berbu'ain adalah ilmu tauhid. Bahasa kitanya ilmu tauhid itu ya pelajaran sifat 20. Sampai-sampai kita kenal tanda ahli tauhid, tanda paham tauhid, inya kawa membedakan manusia lawan Tuhan itu kada sama. Tuhan yang menjadikan, adapun kita sebagai makhluk yang diulah Tuhan. Lamun kita kada paham Tuhan yang makhluk, makhluknya Tuhan, itu bungul. Itu namanya kada kenal dengan tauhid. Dan Allah Ta'ala kalau kita betul mempelajari tauhid,
memahami tauhid Allah Ta'ala sebagai Tuhan, sifatnya sempurna. Adapun kita kayak pajak kada bisa sempurna. Sekalipun kita ini mengetahui berbagai macam ilmu, pasti kita ada kelemahannya. Tauhid paham, kadang-kadang fikih kada paham. Fikih lawan tauhid paham, tasawuf kita kada paham. Kadang kita beberapa ilmu menguasai, ditanya masalah ilmu alat, nah angkat tangan. Ditanya lagi masalah ilmu palak, nah kepalakan. Nah namanya kita hamba. Hamba lawan Tuhan kada sama. Ilmu Allah Ta'ala betul-betul sempurna. Apa bukti menunjukkan ilmu Allah Ta'ala sempurna? Kada permulaan, kada penghabisan. Kamu kita ada awalnya, ada akhirnya. Lagi anum bah cerdas. Bah sudah setengah tuha kada tapi ingat lagi. Bah tuha, nah rusak akalnya. Kada paham, kadang-kadang bah sudah tuha menganak. Nah, ini menunjukkan kita makhluk. Sampai pengetahuan pengenalan kepada Allah dengan yakin. Ya hati kita ini ada yakin, ada syak, ada zon. Nah, ya. Kita kenal dengan Allah dengan fakta, dengan dalil, sehingga kita menimbulkan yakin. Istilah yakin itu bulat, ada banyak lonjongnya. Namun banyak lonjongnya pada bulat, itu namanya belum yakin. Sebagaimana kita meyakini bahwa Baitullah itu andakannya di Makkah. Kenapa kita yakin bahwa Baitullah itu andakannya di Makkah? Kita melihat TV, ada siaran langsung kelihatan Baitullah letaknya di Makkah. Kalau ada yang mengatakan Baitullah itu andakannya di tanah bumbu, nah kita ada percaya. Paling-paling potongannya kayak Ka'bah di asrama haji, ya kan? Nah, itu ada yakin kita. Itu namanya ilmu yakin. Yakin hati kita bulan bahwa Baitullah itu andakannya di Mekah. Kita melewat apa? Yakin itu melewat ada habar, lewat TV, lalu namanya ilmu namanya. Lalu duit kita kumpulkan sehingga kita kawatulak ke Mekah. Nah membaraki lawan Baitullah, ini namanya ainul yakin. Nah masuk ke masjid, dah dasar Baitullahnya adakannya di dalam masjid. Nah itu ainul yakin. Setelah itu kita capai Baitullahnya. Bahana sang bujang Baitullah itu kada luas, hanya segi 4. Nah, itu namanya hakul yakin. Kayak itu juga kita lawan Tuhan, yakin Allah Ta'ala yang berpuas segala-gala ini. La ilaha illallah, tidak ada yang menjadikan sesuatu ini hanya Allah. Tidak ada yang sebenarnya maha menentukan, hanya Allah. Adapun ketentuan kita hanya rencana. Sejak awal situ hendak babini, bah ngawas hendak. Lamun babini kayak babiniannya na ikam kehendaki, nang bujang dia kah, nang bungas, nang kayak bintang film. Babiniannya pulang nang gono susu, nang sugih, nang behenol. Sekali kenyataannya kawin lawan nini pelet. Nah, menunjukkan
kehendak kita kada sama lawan kehendak Tuhan. Hanya kita ini namanya rancangan ya. Bisa jadi, bisa kada. Nah jadi setiap apapun kejadian harus kita pandang dengan tauhid, dengan keimanan. Itu menambahnya. Jangan sampai kita tuh melihat sesuatu kejadian ingin melihatnya, tapi penjuru lihati dalami rasapi siapa yang sebenarnya berbuat, siapa yang sebenarnya mempunyai sifat adalah hanya apa mempelajari merasapi. Sehingga para orang bahagia itu Mbah Gundong mengaji sifat 20 rasa halusnya awakku. Ini perasaannya. Karena sifat-sifat 20 itu dibaca, dirasapi, dizauqiyah. Ilmu dikaji, tapi ilmu itu sambil dizauqiyah, dirasakan. Siapa yang mudah merasakan itu ilmu, orang betul-betul menyampaikan ilmunya ikhlas. Dan nang belajar ini dasar hendak paham, sama-sama tujuannya menjadi keridhaan Tuhan, lalu dihasilkan Tuhan. Ini tauhid ini perlu kita belajar kalau bisa beberapa kali ya, supaya betul-betul paham, supaya betul-betul jelas. Sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdakwah di Makkah, jumlah dakwah Nabi di Makkah 13 tahun. Disebut namanya Surah Makkiyah. Hadis Surah Makkiyah, ayat dan surah turun kepada Nabi. Nabi belum ada perintah hijrah ke Madinah. Sekalipun ayat itu turunnya di Madinah, tapi Nabi belum berpindah, itu disebut Makkiyah namanya. Kebanyakan surah Makkiyah ini tentang tauhid. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Malam siang Nabi berdakwah, apa yang disampaikan Nabi tentang tauhid. Karena tauhid ini bagaikan modal. Kalau kita berdagang, berusaha, yang penting modalnya. Kayak gitu kita beribadat, supaya ibadatnya semangat, itu jalannya tauhid. Pengenalan dengan kenal yang betul, tanda kenal yang betul, bahwa kita membedakan antara Tuhan lawan makhluk kada sama. Dengan apa alat untuk mengenal Tuhan ini? Dengan akal. Akal yang sehat. Apa dikehendaki akal itu? Apakah utak? Kada. Akal itu cahaya yang Allah taruhkan di dalam akal kita, di dalam hati kita, sehingga kita kenal, sehingga kita pinanduk. Nah, mudahan akal kita ini waras, mudahan akal kita ini sehat, supaya mudah memahami tauhid. Dengan akal yang sehat, harus makanan kita betul-betul halal. Kalau makanannya subhan, kalau makanannya banyak nang tidak halal, atau lambat paham, lambat kita mengerti. Sahabat-sahabat Nabi dapat hadis, dapat ilmu dari Nabi itu melewat hafalan. Kada bertulis, kada bercatat, sim hafal. Tapi sahabat ini dilontarkan Nabi ilmu, langsung hafal. Karena sahabat itu makanannya betul-betul halal, makanannya betul-betul thayyiban, baik. Nah, ini tauhid ini dikaji, ini hukumnya takmu'ain. Lawan siapa kita mengaji tauhid? Dengan ahlinya.
Apa dikehendaki ahlinya nang sidini balajar jua lawan guru nang betul. Bukan guru tauhidnya hanya dapat kitab tauhidnya, tapi kada belajar kada ahlinya ya kan. Jadi nang dikehendaki ahli itu nang sini itu mengaji jua. Bahasa kitab itu talaki, bukan hanya bisi buku, tapi sidin dasar belajar. Lawan guru nang ahlinya. Pas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Wahai hambaku, kamu dikam kada tahu masalah ini ilmu, batakunlah lawan nang ahlinya. Sama bandingannya pian bulah balaki. Aku sebabmu pian mengaji ilmu kawin balaki. Lalakian bulang hendak babini, tak lu mengaji ilmu kawin lawan babinian. Nah, mengaji lawan kai. Kai ini sifatnya pembinian. Sidin pinanduk nani bujang di sini. Nani bakas ini. Pinanduk mana sini? Nani sebelah bebundo, sebelah kada pinanduk sini. Ah, itu ahlinya. Lamun bazakon masalah kawin lawan orang nang bujang nama hayanya kada pahamnya. Kada bisa mengalami alam bakyah, kada bisa. Nah, jadi lawan ahlinya. Nang ahlinya kita lihat sidine mengaji jua, belajar jua, lalu kawa dipang-pakangi ilmunya, ucapannya kawa di Asia. Maka hasiat mengaji tauhid ini maulah kita tenang jua. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Perhatikanlah wahai semua hamba jalan penenang hati dengan mengenal Tuhan, dengan menyebut mengingat Tuhan. Tentu setiap masa, setiap zaman ada ulama-ulama yang benar itu. Pasti ada ulama ahlus sunnah wal jamaah. Mudah-mudahan kita diketemukan Allah dengan ulama yang betul-betul paham masalah pengenalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanda betul kajian tauhidnya menimbulkan kita pinandu lawan Tuhan, takut lawan Tuhan, menimbulkan hati kita tenang. Lalu tauhid nang perlu kita pahami nang rendah-rendahnya, nang modal-modalnya. Jaka istilahnya kitab Aqidatul Awam itu tauhidnya sedang ya kah. Kitab Sipen 20 lang disusun Habib Usman Batawi itu awal itu bagus. Kalau sah lang tauhid nang tinggi-tinggi. Nah, sebab nang tinggi itu ada tangganya, ada jalannya. Nah, ada orang mengaji lawan panggil ya kah. Ini misi kitab catatan daripada kaidatunya menampaikan lawan panggil. Kehendak sidin kitab ini dibaca berdoa lawan sidinja supaya kisahnya mengaji khusus. Berkembangkan silin tahu, silin bersid, berambi. Nah ini apa agak jadi ini sidin. Anu kitab tu sidin, fotokopi banyak-banyak. Karena kita baca di pondok ya lah, aja kena fotokopi. Nah baca sidin, sekali tungtung, sekali baca tungtung sidin. Baca bala sejarah. Nah ini sidin kitab ini tinggi. Harus ada tangganya. Ada orang beluncat ya kah? Pada kalaban bisi kitab tadi. Kehendaknya ini aja nang paham. Itu salah satu niat mengaji itu hendak terkenal dari yang lain, lalu hendak balain. Asidin tahu ini tujuannya hendak sombongnya. Nah, di bawah sini sombongnya kita baca di sini sama-sama
kitab itu dibaca sidin, sekali baca aja tuntung. Nah ini sidin ada jalannya, ada tangganya. Lamun kada tahu tangganya kada kawat. Lamun kada tahu kuncinya kada bisa hasil. Nah jadi ada jalannya, ada tangganya. Nah jadi penting kita mengaji dasar-dasarnya, ialah mengaji sifat 20. Kitabnya sifat apa? Usm Batawi itu kitabnya mudah, bahasanya bahasa kita, atau kitab Aqidatul Awam yang kita terjemahkan ini mudah ya kan? Nah, mudah. Lalu hasil orang mengaji tauhid, mengenal Tuhan dengan pengenalan yang batin, menimbulkan hati kita genah, kadada goncang, kadada kegelisahan. Karena orang yang bertauhid itu kesimpulannya yang maulah segala-galanya Tuhan. Jadi kembali kepada Tuhan. Jadinya kada sedih, baras larang kada apa. Wadai naik, gula naik, BBM segala-galanya naik. Nang kada naik susun ini aja. Nah, tenang aja. Kadada gelisah, karena itu permainan perbuatan Allah, semuanya Allah yang menentukan. Lalu orang hidup paham tauhid, memahami tauhid, hatinya lapang. Apabila hatinya lapang, insya Allah jasmaninya lapang. Sehat hatinya, pasti awaknya sehat. Bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Lamunnya jiwanya sehat, pasti raganya jadi sehat. Nah ini modalnya hendak selamat, jangan bungul mengajinya. Lamun bebinian mengajinya menjalawan laki. Lamun lakinya berilmu, kadusah lagi boypen kemana-mana mengaji. Lamun lakinya kadada sampat waktu mengaji di Kalambok sebelum bertembak. Nah, ambil kesempatan lamun laki kita berilmu. Tapi lamun laki kita sama kita jumbungol juga, nah paksa kita mengaji lawan ahlinya. Mudah-mudahan rumah tangga kita ketujuh menuntut ilmu. Berniat kita menuntut ilmu sampai ke mati. Insya Allah kena matinya mati sahih. Insya Allah matinya baik. Insya Allah matinya husnul khotimah. Nang kedua apa nang wajib dikaji? Wajib lagi iya nang hendak selamat mempelajari ilmu fikih. Ilmu fikih itu apa fungsinya? Ilmu yang berkenaan, artinya yang berkaitan dengan amal ibadah. Nah seperti berwudu, kita sembahyang harus berwudu, karena sembahyang itu kita masuk di hadrat Tuhan. Sama kita hendak menghadiri undangan pengantin, akunya mandi dulu. Kemudian kada mandi langsung tulak pasien kawal salismaan. Katakanlah awak kita berbau, baju ada patapas, kasihan kawan nang diga wahin ya. Nah, wudu kita hendak sembahyang, hakikatnya sembahyang itu kita masuk di istana Tuhan, masuk di hadapan Tuhan, harus bersih. Nabi Muhammad pun sembahyang berwudu sih kan. Nah, lawan berwudu itu ada aturannya. Dan kita berwudu itu biasanya memakai bajunya nang suci, baju tikat, disebut namanya baju mutlak. Baju mutlak itu jangan baju najis,
jangan banyu nang mustakmal, jangan sampai banyu nang mutanajis, jangan sampai banyu nang sifatnya mukhalid, bercampur lawan sesuatu nang merubah sifatnya banyu, warnanya banyu ya kan. Nah jadi kita ini kadang-kadang baudu memakai baju ledeng, kadang-kadang baju ledeng ini berbau ya kan. Kamu kawa kena jelul dipakai kalau hilang baunya. Nah supaya jangan hukum mukhalid. Mukhalid itu merubah rasa, merubah warna, lain mujawir. Baju tumbah kita buati kayu garu, harum kayak garu itu kan bapak tuh mujawir, ada mukhalid. Nah ya. Nah dan kita sembahyang ada caranya, zakat, puasa, haji. Nah ini ada aturannya yang membahas cara-cara kita beribadah sembahyang, zakat, berpuasa, itu disebut namanya hukum fikih. Dan masuk juga ilmu fikih ini perlu kita pakai, perlu kita kaji. Kadang-kadang kita ini berusaha kayak berusaha nang dianggap dalam agama soh, kayak dagangan nang kada soh. Kita ini gawian berdagang, berjual beli itu ada hukum-hukumnya. Tentu benda nang kita jual, benda nang kita tukar harus jelas, harus nampak. Kau diambil, kau dilihat. Ini apa berjual gumbili? Gumbilinya belum disungkal. Sadangah barongan ini gumbili aku jual lawan kamu. Pas kita tukari, bah kita tabuk, gumbilinya berkumang, banyak rusak. Pasti nang si pembeli rasa dirugikan oleh si penjual. Nah ini menyalahi hukum. Agama sudah mengatur harus benda nang dijual, nang dibeli harus dilihat. Kadang nang baik apa nang menukari beruntung. Sekali kita angkat gumbili satu pohon 2 kilo isinya. Gana-gana tahu si penjual gumbilinya hapuk-hapuk gana-gana banyak rasa. Gimana aku menjual kemurahan. Nah ya. Jadi agama mengatur dengan segala baik. Aturan agama paling bagus usi benda nang dijual, benda nang kita tukar harus melihat. Jangan menukar itu kita kawin dia boleh melihat. Calon bini kita bela kita melihat boleh ya. Inggan nang boleh lihat, jangan sampai ke dalam-dalam, jangan. Melihat tangannya lumbah, wah ini hapuk ban ini, ya lah. Melihat rambutnya bina ikal mayang, pungkuk undangan, wah ini hapuk ban, ya lah. Boleh. Nah ya kan supaya kita sama-sama senang. Ini agama mengaturnya kan. Kawin pulang harus ada walinya, ada saksinya. Ini kadang kawin kada bawa wali, walinya Allah Ta'ala jadi ya kan. Saksinya Allah Ta'ala nya. Nah ini menyalahi syariat. Nah jadi ada hukum fikih. Hukum fikih ini menjelaskan yang boleh begini, yang tidak boleh begini. Agama dan Allah Nabi mengatur hukum langkah ini harus kita sami'na wa ata'na. Jangan menantang hukum Tuhan. Apabila Tuhan menyuruh harus kita gawi. Apabila Nabi dan Allah menegah harus kita tinggalkan. Jadi kita ni orang beragama ada aturan. Lamun hidup semau-mau kita saja, kadang memakai aturan itu namanya kada manusia. Itu kada umat Nabi, itu nak kambing gitu ya kan. Nah, nanti fikih ini perlu dikaji.
wajib ia jasidin mempelajari rukun, syarat, sah dan batalnya. Karena setiap ibadah itu ada rukun, ada wajib, ada syarat. Dalam kitab masalah sembahyang, masalah puasa, zakat, rukun wajib itu sama aja. Kecuali haji. Nah, haji itu ada beda, rukun dan wajib itu beda. Kalau tertinggal rukun haji, kayak kita wukuf di Arafah itu rukun haji. Lamun kada wukuf di Arafah kana kau haji. Hendak tolak haji tapi kada kau ke Mekah, kada kau haji. Di Madinah kada tempat haji kada. Nah kada kau ya kah? Sebab gawian wukuf di Arafah itu di Makkah. Wukuf di Arafah ni rukun haji. Lawan kita kada umpat wukuf di Arafah kada sah haji. Tinggal wukuf di Arafah tu kada kawa di bayang dam kada kawa. Lain wajib haji. Pemalam di Mina, pemalam di Musdalifah tu wajib haji. Kamu kita kada kagawi wajib bayang dam. Nah itu beda bab haji lah. Antara rukun lawan wajib itu beda. Nah, beda. Dan setiap apapun ibadah ada syaratnya. Pasti syarat orang beribadah ni Islam, balik, berakal ni syaratnya ya. Lamun nang beribadah ni kegilaan kada sah. Atau kada berakal kada sah. Kayak itu juga kita membuat nasi sup atau nasi rawon itu ada syaratnya, rempahnya itu ada. Kalau kita membuat rawon nasi sup lengkap rempahnya nyaman. Ya. Tapi lamun tertinggal sebunting rempahnya kita manggangan sup tertinggal uyah, ada nyaman. Hayau, hayakah? Itu juga ibadat, ada rukun, ada syarat, harus kita tahu. Dan batalnya artinya nang maulah amal tu kada sah. Apa sembahyang tak kantut? Batalan sembahyangnya. Padahal sembahyang misalnya 4 rakaat, segala-galanya kita gawi. Pas hendak salam, lapa awal rukun segala itu kita gawi, tapi mbah hendak salam, pot kita kantut, batal sembahyang, runtuh semuanya. Nah disinilah yang ditakutkan oleh ulama, awalnya baik, tengahnya baik, bah hendak mati berubah. Kita takutkan kayak itu ya kah? Sekalipun amal kita mantap, ibadah kita mantap, janganlah rasa aman. Boleh kita merasa aman kalau sudah matinya husnul khotimah. Boleh kita merasa aman kalau sudah di dalam surga. Kalau belum mati tetap takutan. Karena kita di dalam qabdahnya Allah, di dalam genggaman Tuhan. Al-Habib Ali Sohibil Maulid orang wali, cintanya kepada Allah, cintanya kepada Nabi luar biasa. Takutan sidin. Napa doa sidin menunjukkan takut kepada Allah. Allahumma inni fi qabdatika haitsuma kuntu falahilni bi'aini inayatika haitsuma kuntu. Ya Allah, ulunni hamba ini kada lepas di dalam genggaman Dia. Di mana saja ulun berada, dalam keadaan apapun ulun keadaan, kada lepas ulun di dalam genggaman Dia. Tolong ya Allah, pandanglah ulun dengan pandangan kasih sayang Dia. Di mana saja ulun berada, dalam keadaan apapun ulun keadaan, ya Allah pandangi ulun, tulung ulun, sayangilah ulun ya sini. Nah kita pun lebih takut ya kan.
karena kita kada tahu apa nasib kita baik kadanya. Tuhan yang maha penentu, jalannya adalah berdoa. Nah, mudahan kita bisa kayak itu mengikuti akhlak-akhlak orang soleh, selalu minta kepada Allah, minta ketetapan iman. Supaya di sini amal ibadahnya dilaksanakan sesuai apa yang disyariatkan, artinya yang disampaikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wajib lagi di sini mempelajari ilmu tasawuf. Nah, tasawuf artinya ilmu adab. Allah menilai adab kita beramal. Allah kada memandang perkataan kita, Allah kada memandang gawian kita, tetapi yang dipandang Tuhan isi hatinya. Nah, jadi beramal apa? Apakah karena Allah, apakah karena manusia? Nah, ini tasawuf namanya, adab ya. Mempelajari sifat yang tercela. Nah, tentu di hati kita kadang-kadang timbul sifat-sifat yang dicela dalam agama. Apa sifat yang dicela dalam agama? Kebanyakannya jadi menggodali hati kita ini sombong. Apa itu sombong? Merasa dirinya lebih baik, menghina lawan yang lain. Bisa timbul kita kalau beribadat, rasa ibadat kita paling top, paling baik. Basi anu aja beribadat hebat aku juga. Nah, itu bisa timbul ya lah, merasa lebih, menghina lawan yang lain. Nah, ini namanya antik. Pemain merasa hebat, padahal pemain itu nang kau menilai baik kadanya si penonton. Lamun nang pemain sepak bola merasainya paling jago tu sombong ya kah. Jaka wasit nang menilai nah hebat kau kita asli. Lamun pemain merasa hebat itu bangga dengan dirinya, ujub dan sombong ya kah. Nah, jadi jangan sampai kita merasa kita berbuat, merasa kita punya kelebihan. Kelebihan itu ampun Tuhan. Kelebihan itu nang bisi hanya Tuhan. Yang sempurna adalah hanya Tuhan. Yang hebat adalah Tuhan. Kalau betul kita yakin Allah nang hebat, lalu kawal mahina lawan kita, mana apa? Disambati apakah? Disambati bini bungul, senyum aja kita. Karena kita sadar, aku ini bungul juga. Lamun disambati bungul, tampakkah nyawa ini dia laki? Nah, laki itu namanya merasa hebat. Nanti tasawuf, kebersihan hati. Beramal apapun, jangan ada sekali-kali minta pujian lawan makhluk, karena kita yakin makhluk itu lemah, kada bisi daya upaya. Supaya kenapa penting kita tuh mengetahui sifat yang tercela dalam hati, supaya di sini ia dapat menghindarkan dirinya daripadanya. Nah, supaya kita melepaskan nanti sifat yang kada disenangi Tuhan, kita buang, ganti dengan sifat yang diketujui Tuhan. Asalnya kita sombong, latihlah dengan sifat tawadu. Tanda tawadu melebihkan orang lain, menghinakan dirinya. Kalau kita ni berkumpul lawan orang nang Tuhan, yakin akan nang Tuhan ni hebat pada aku. Sidin tadahulu beribadat, sidin tadahulu menuntut ilmu. Aku anum tadudi. Nah, ya.
Dan kalau nang Tuha ini berkumpul lawan nang anum, nang Tuha meyakinkan hebat nang anum. Di mana anum ni hebat pada nang Tuha, inya kada banyak dosa. Aku ni Tuha banyak dosa. Tuha menjadi-jadi, Tuha kaladi, untung kada Tuha lanci, ya kah? Jadi jangan sombong, lebihkanlah orang lain, yakinkanlah orang lain itu baik pada aku. Tadi ngalih juga gawin angka ini ya kah? Kebanyakan kita rasa kita nang hebat, rasa kita nang paiyanya. Nah kenapa timbul rasa kita tuh hebat? Akibat hati ini kosong daripada cahaya tauhid, daripada cahaya iman, daripada cahaya ma'rifat. Kajian tauhidnya kada dirasapi, lalu hati kosong. Akibat kosong lalu dimasuki sifat-sifat yang celah itu ya kah? Lalu Imam Ghazali menyebutkan dalam kitab Ihya, kita ini jasidin pasti banyak penyakit. Nangnya dulu penyakit hati. Penyakit hati ini sangat-sangat membahayakan. Tapi kata Habib Ali Syahbil Maulid, manusia ditimpa penyakit hati, inya membiarkan hatinya kada diobati. Tapi lamun takana penyakit basangkadian kah, salismaan kah, batukan kah, bahnya berobat sedapat-dapatnya sampai inya sembuh. Padahal penyakit nang di luar hati ini kada seberapa membahayakan. Tapi lamun hati ini kada diobati daripada sombong, sangat bahaya. Apa bahayanya? Lamun hati kada kita perbaiki, akan mengakibatkan matinya su'ul khotimah. Nah jadi kita ketahui nang mana nang dicela, kita ganti dengan sifat yang terpuji. Siapa yang memiliki sifat yang terpuji adalah Rasulullah. Ya abah bermasuk kumpul amalan pandarang hati baca maulid. Karena maulid itu mengesahkan akhlak Nabi, mengesahkan sifat-sifat Nabi. Termasuk berndah kita baca, berndah itu seperti maulid. Karena berndah itu menjelaskan tentang lahirnya Nabi, tentang mukjizatnya Nabi, tentang akhlaknya Nabi. Akhlak Nabi lah nang kita ikuti. Nang tawadu itu Rasulullah, nang kasih sayang itu adalah Rasulullah. Supaya ia jasidin dapat menghiasi hatinya, sehingga amal ibadah yang dikerjakan dengan berdasar adanya modal ilmu yang tiga yang sebut, lalu amalnya itu diterima Tuhan. Ulun dulu bisa belang kang bermusuk kumpul. Waktu bermusuk kumpul itu masih di Karatun. Lawas sim kisah macam-macam ya kah? Di andangan Asyasidin cangkali menuntut ilmu pengbuain jasidin. Salah satu untuk memahami ilmu pengbuain itu ada alatnya, mengaji nahu jasidin. Alhamdulillah di Karatun ini jasidin ada ulama nang tiga, ahli tauhid, ahli fikih, ahli tasawuf. Jasidin di masa ini nang ahli tauhid almarhum Guru Romli. Nah, Guru Romli ini guru doha. Jadi ada bisi majelis bahagi itu tiap malam arba laban nang dibaca sini kitabnya, kitab tauhid. Nah, alhamdulillah kita bisa umpat duduk di majelis sidin membaca tauhid hudhudi, tauhid dasuki ya kah. Nah sidin menyebut nang lain, kadang menyebut diri sidin.
Jasidin di zaman kita ini ada ulama ahli fikih, yaitu Jasidin al-Marhum Guru Muhsin Dahlan. Guru Muhsin Dahlan itu membuka majelis dahulu itu tiap malam Kamis. Apa kitab fikih nang dibaca Sidin? Kitab Irsadul Ibad. Nah, Irsadul Ibad itu isinya fikih situ ya. Dan alhamdulillah di sini Jasidin ada yang menyampaikan ilmu tasawuf. Siapa? Guru Semban. Nah ya, Guru Semban itu pengajian malam Selasa, hari Senin, hadap malam Selasa, lawan hari Kamis. Apa kitab nang dibaca Sidin? Tazkirah Al-Qurtubi. Itu kisah mati. Lamun dikisahkan kisah mati kada insaf jua innalillah wa kafa janabi bil mauti wa idza. Cukuplah kisah kematian itu menjadi papadah nang maulah kita sadar, nang maulah kita insaf. Alhamdulillah jaga kumpul ada di wilayah kita nang ahli ilmu nang tiga. Nah kada mengoya Sidin kamu kita undang hebat ya lah. Nanti sini melajari tawadu melebihkan yang lain. Nah, mudah ada kita cangkal memahami ilmu yang tiga ini lah. Insyaallah hidup kita lapang. Insyaallah hidup kita bahagia. Jadi sebabnya kita itu binasa, sebab kita itu dapat kerugian itu akibat bungul. Badagang jalan bungul bilang Israel orang tupang ya lah. Badagang jangan ada paham lah bilang ditipu kawal tupang. Nah, jadi kita jangan bungul, pahami, kaji ilmu. Cucuk ilmu itu disebut namanya ain. Ain itu kepanjangannya inayatullah. Kita dapat pertolongan Allah. Kalau ingin hidup ditolong Allah lewat ilmu. Adapun kalimat lam itu kepanjangannya lutfullah, kasih sayang Tuhan. Adapun mim maknanya mahabbatullah, cinta Allah kepada kita. Mudah-mudahan anak cucu kita, ahli rumah tangga kita suka menuntut ilmu. Insya Allah inya hidup diculung Tuhan, diperhatikan Tuhan dan dicintai Tuhan. Hadis salah satu pangmu'ainin Fa'agiban wa'amal biha tahsul najatan wa'kala. Artinya ilmu yang tiga ini hukumnya bukan terbukti payah, tapi hukumnya termu'ayin. Diwajibkan perorangan mengetahui ilmu yang tiga. Mempelajarinya maka engkau kenalilah. Apabila sudah kenal, amalkanlah dengannya. Dengan itu ilmu niscaya engkau mendapat keuntungan dan ketinggian. Dan menuntut ilmu itu nyaman ya Pak. Kada sampai semalaman, paling lawas 2 jam. Kada sampai juga 2-3 jam. Tapi kita ini penyakitnya kol melipang, koler ya kan. Nah, Nabi Muhammad orang dapat ilmu banyak, disebutkan dalam kitab Ihya. Kalau seharinya ya Nabi aku kada membaca ilmu Allah Ta'ala, rasanya hari itu kada berkah. Kita adalah perasaan mangka itu. Apabila ketinggalan mengaji rasa menyesal. Kada ndak. Nabi Muhammad seharinya kada baca ilmu, rasanya ya Nabi hari ini kada barokah. Ini hebatnya pandangan Nabi dengan ilmu. Ilmu ini betul-betul menguntungkan, menyelamatkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bersabda,
Inna qalilal amal yanfa'u ma'al ilmi billah wa inna kasirul amal la yanfa'u ma'al jahli billah. Sesungguhnya sedikit ibadah, amal ibadah kita ada banyak, tapi ibadahnya disangkai dengan ilmu billah, jelas amal yang sedikit adalah bermanfaat. Ba'amal kada banyak, tapi ba'amalnya lewat pakai ilmu, jelas amal yang sedikit itu puas, jelas amal yang sedikit itu bernilai di sisi Allah Ta'ala. Karena ini ba'amal lewat bimbingan ilmu, lewat bimbingan para ulama, jelas amalnya ini sapala, jelas amalnya ini luar biasa jadinya. Sesungguhnya di sini banyak ibadah dalam keadaan tidak berilmu billah, kadang punya ilmu agama sama sekali amalnya tidak bermanfaat. Lamun kita beramal tanpa diawali ilmu, tanpa ada bimbingan, banyak rugi daripada manfaat. Tapi kalau kita beramal sedikit ya, tapi lengkap ilmunya, jelas amalnya memuaskan, jelas amalnya lebih bermanfaat. Wajah Habib Abdullah Al-Haddad banyak sekali di akhir zaman di orang hidup beramal, tapi ilmunya kan dikaji, nah berujung uyuhnya kada dapat napa-napa, karena namanya beramal itu bahapal lain jo hasilnya. Beda pada orang yang beramal ada ilmu. Nah jadi kalau penting amal banyak, yang penting amalnya bagus. Kayak apa jalan amal kita supaya bagus? Harus ada ilmunya, harus ada bimbingannya. Al-Imam Ibnu Ruslan berkata dalam Zubatnya, ini Zubat kitab yang mengandung fikih, tauhid dan tasawuf. Nah kalau orang mengaji-ngaji di Hadramaut, Zubat itu dihafal, nah ya kan, ini dasar modal ya kan. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'mala mu'adzabun min qabli ubadil wasat. Artinya orang yang berpengetahuan, paham ilmu, menguasai bidang-bidang ilmu, tapi tidak mengamalkan pengetahuannya, kadang mengamalkan lawan ilmu, itu akan disiksa sebelum penyembah berhala. Oleh sebab itu apabila kita duduk di majelis, tanamkan aku hendak mengaji ilmu agama, dan ilmu ini hendak aku pakai. Sekalipun belum kawa kita mengamalkan, tapi ada niat. Dengan ada niat akan dimudahkan kita mengamalkan lawan itu ilmu. Sahajaku ke majelis hendak mengenal ilmu agama dan hendak mengamalkan. Ujar Habib Ali Sohabil Maulid, kalau ikam ni kada bisa menyusun-nyusun niat dalam beramal, ikam umpat berniat apa nang diniatkan oleh ulama-ulama salafus saleh. Ya Allah, ulun ke majelis berniat apa nang diniatkan Datuk Kalampayan, apa nang diniatkan oleh anak cucu Datuk Kalampayan. Nanti masuk kita dalam kepal sini, masuk dalam niat sidin. Lamun kita kada bisa menyusun-nyusun niat, yang nang bacaannya nawaina ala ma nawahu salafun solihun. Sama hendaklah jisidin yang dua macam ini, ilmu dan amal, dapat berhimpun pada orang yang ingin mendapat keberuntungan di negeri akhirat. Kalau ingin hendak selamat, hendak beruntung, kajilah ilmu, carilah ilmu yang manfaat,
sambil kita niatkan hendak diamalkan. Ya Abah guru sekumpul dituntut dipakai, ditutup, diserakai. Tentu ilmu nanggasan dipakai adalah ilmu kewajiban kita, inggan gawian kita. Kita laki-laki kalau wajib mengaji ilmu masalah haid, karena nang haid itu bebinian. Kalau kita kawin ada bisi bini, paksa kita belajar tentang haid. Jadi ilmu agama ini gampang inggan nang gawian kita. Harus kita tahu. Kalau berdagang harus kaji ilmu hukum dagang. Kalau kita kawin, nah kajilah ilmu kewajiban kita lawan bini. Nah jadi nasihat sidin hendak beruntung, wasiat sidin adalah mengaji. Jadi gurunya nang betul, jadi nang gurunya ilmunya bersambung sampai ke Rasulullah. Nah mudahan kita dimudahkan paham, mudahan kita kawata amalkan, mudah-mudahan kita ketujuh duduk di majelis ilmu dengan ikhlas, dengan istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad an-nabiyyil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma ja'al ya Allah jam'ana jam'an marhuma wa tabaqqana min ba'dihi tabaqqum ma'suma. Allahumma awsi wa sa'allah qara'na ma'amilna min anwa'il khairah li ruhi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma li arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin salawatullah salamuhu alaihim ajma'in wa li arwahi sahabah wal qur'an wa tabi'in wa li arwahi al-a'immah al-mujtahidin wal ulama was syuhada was salihin li arwahi walidina wa masyayikhina wa muallimina wa amwatil muslimin khususan ila ruhi walidi Haji Janabin Haji Abdul Qadir Haji Urhani Bati Dahri wa ila ruhi Dardian Syahab bin Badri wa ila ruhi Ki Haji Mahfuz Amin bin Haji Muhammad Ramli wa ila ruhi Haji Muhtar bin Haji Salaman wa ila ruhi Hadariyah bin Mahmud wa ila ruhi Hamdi bin Haji Ash'ari Haji Asri bin Rais Makpulang bin Mesang Muhiyyan bin Husain Haji Muhammad bin Ambul Ke Haji Rusdi bin Gabi ila ruhi Abdul Hamid bin Haji Nasri Alam Sahib bin Abdul Hamid wa ila ruhi Haji Mahlan bin Haji bin Nasri Sarnabi bin Saud Haji Suprapto bin Sarnabi Haji Kastaniyah binti Haji Nawawi Nur Sarif binti Nurmadin wa ila ruhi Haji Malaha bin Muhammad Said Hajjah Mariana binti Haji Muhammad Dislan Nur Amnah binti Haji Malaha wa ila ruhi Sugiono bin Rono Qasidin Rukan binti Kartukus Heri Sufra Yitna bin Sugiono Haji Abdurrahman bin Haji Mafarisa Hajjah Hanni binti Haji Pasindringi wa ila ruhi Saman bin Dayak Sahdan bin Saman Aluhmari binti Isa Yuman binti Agus wa ila ruhi Haji Huding bin Wero Khairuddin bin Haji Huding Saiful bin Haji Huding Sahdidah binti Sahide wa ila ruhi Haji Nawi bin Abdul Razak Jarkasi bin Utur Ahmad Sirajuddin bin Haji Mahlan Zuaini bin Haji Mahlan Kartasiyah binti Abdul Rauf ila ruhi Hasriyah binti Haji Sabran Saifur Riyadi bin Haji Sabran ila ruhi Haji Muhammad Pandi bin Haji Abdul Majid ila ruhi Hajjah Fasihah binti Haji Bedrun Hajjah Nasihah binti Haji Abdullah Haji Sibul Anwar bin Abdul Muhir Haji Hadir bin Wiro ila ruhi Hajjah Siti Maryam binti Said Muhammad Haji Basrani bin Haji Husin Sabransa bin Haruna Nur Hayati binti Haji Mar'i Haji Herin bin Kentang. Allahumma sa'amalika minna ilaihim Allahumma ufir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم استجب دعاءنا واشف بقوانا وارحم موتنا صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا قد حذرنا في هذا المجلس ابتغاء مرضاتك ورجاء شفاعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. رب زدنا علما ووسع لنا في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا وجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم وجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النبل يا حسن الفعل يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال لك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.